Kiedyś wszyscy byliśmy połączeni, wzajemnie połączeni jak koła zębate, połączeni jednym prawem, prawem wzajemnej miłości i nazywaliśmy się wtedy jedną duszą. Było to dla nas prawdziwym szczęściem. Lecz nagle wszystko się zmieniło. Nagle powstały w nas egoistyczne pragnienia i zniszczyły całe to szczęście. Upadliśmy do tego świata. Świata, który jest zły, niesprawiedliwy i oparty na zupełnie innych prawach. Oparty na prawach egoizmu. Gdzie chcemy dominować nad bliźnimi i wykorzystywać ich, żeby sprawiać sobie przyjemność. Pragniemy zaszczytów i sławy. Zaczęliśmy dążyć do zdobycia wiedzy, by osiągnąć naukowe stopnie. Zapragnęliśmy zdobywać pieniądze. Im więcej, tym lepiej, ponieważ posiadając je, możemy mieć wszystko, czego tylko zapragniemy. Ale czy tak naprawdę jest? Nie uczyniło nas to szczęśliwymi, a zaczęliśmy się tylko wzajemnie nienawidzić. I dopiero gdy dotarliśmy do dna rozpaczy, przypomnieliśmy sobie nagle, że przecież kiedyś byliśmy szczęśliwi, gdy połączeni byliśmy wszyscy razem dokładnie tak, jak koła zębate. W końcu przypomnieliśmy sobie to i zatęskniliśmy za powrotem do tego stanu. I tak też zrobiliśmy. Zjednoczyliśmy się ponownie wszyscy razem i raz jeszcze zrozumieliśmy, czym jest prawdziwe, szczęśliwe życie.